абра сҭахуп сара. Шабаҭ Гәаланӡиа дхәыҷеилҟьоуп, длахҿыхуп, ахәыҷқәа ишырҟазшьоу еиԥш ахәмарра бзиа ибоит. Икәша-мыкәша иҟоу зегьы дрызҿлымҳауп, аха иара илшарақәа ԥкуп. Аҷкәын ишьапԥынҵа дықәгылан ауп дышныҟәо. Шабаҭ иира аамҭа ааиаанӡа диит. 15 мшы аҳақьымцәа ихылаԥшуан, аха ахәыҷы иҭагылазаашьа аҽамыԥсахӡеит. Анаҩс аҭаацәа ирыӡбеит иара аҳәаанырцәтәи ахәышәтәырҭақәа рахь дыргарц. Хышықәса рыҩныҵҟа ахәыҷы имаҷымкәа ахәышәтәрақәа дырхысхьеит. Дныҟәоит, зегь рыла дполноценный ауп, аха инервная система акәхап, иныҟәараҿ ҳаннеи, аныҟәара ицәыцәгьахеит. Иҟаҳамҵац акагьы ыҟаӡам, аха хәыҷык игзар, нас џьара дрышьҭыр, даарышьҭыр, иныҟәара бзиахар, убри ауп, уаҳа акагьы ҳҭахӡам ҳара. Уажәтәи аамҭазы амассажқәа зегьы ҳарҿуп, иаҭаху иааҳарҳәо акагьы игаҳмыжьӡац. Аҳақьымцәа напы идышәкыла, ԥшьышықәса, хәышықәса рзыҳәаны дныҟәоит ҳәа убас ауп иҳарҳәо. Ҳаргьы уи ҳазыԥшуп, дныҟәоит ҳәоуп ҳаргьы ҳгәы иаанаго. Шабаҭ иаб Денис Гәаланӡиа иҳәоит, ахәыҷы ишьапы ишахәҭоу еиԥш дықәгыларц, ахәышәтәрақәа рымҩаԥгараҟны аҭынхацәа изныкымкәа ацхыраара шыҟарҵахьоу. Зегьы-зегьы ҳархаҵом иахьынӡаҳалшо. Сара, санду, саб иашьцәа зегьы-зегьы ацхыраара иаҿуп иахьа уажәраанӡагьы. Обследование аҭахуп, еиҭахгьы даҳгараны ҳауп, абра нас иҟоу зегьы-зегьы ицхраар сҭахуп, кралшан иҟазар. Шабаҭ агәаҭарақәеи ахәышәтәрақәеи дырхысраны дыҟоуп Москва амедицинатә технологиақәа ринститут аҿы. Уахь дышьҭхоит уи иазхаша аԥарақәа шеизгахалак. Ԥхьа гәаҭара мҩаԥыргоит, еилыркаауеит абри аныҟәара иаԥырхагоу, насгьы ианеилкаахалак ашьҭахь имҩаԥгахоит еиуеиԥшым ахәышәтәрақәа, иаҳҳәап, уи амассажуама, мамзаргьы абаҩрҵәыра ала ацхыраара алыршахозар, убас иҟоу ацхыраара ирҭоит. Нас ҳгәы иаанагоит, убри иабзоураны Шабаҭ аамҭа кьаҿ алагӡаны аныҟәара далагоит ҳәа. Еиҭашәгәалаҳаршәоит, Шабаҭ Гәаланӡиа ихәышәтәразы ишеизгатәу 191 430 мааҭ. Доусы илшо алагала ҟаиҵар, аҷкәын ианаамҭоу ахәышәтәра дахысны ишьапы дықәгылартә алшара иоуеит. Шабаҭ хәыҷы ихьаа ицеиҩшара иазыхиоу зегьы инашәышьҭ ажәа «Добро» абри аҭел аномер ала: 50 50, мамзаргьы шәадҵаала афонд «Ашана» аҭел аномер ахь: 773 50 50. Шәааи анашанақәа ианраамҭоу, ашықәс ҿыц аламҭалаз зегь ҳаидгылан иааҳарԥшып ақьиара, ахәыҷы ацхыраара иаҳҭап. Амра Зарандиаԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.